Timor-Leste presiza servisu maka'as atu ultrapasa tiha poténsia ameasa ba saúde públiku, liuhusi monkeypox, COVID-19 no dengue. Ministériu Saúde realiza workshop kona-ba Timor-Leste nia situasaun hasoru poténsia ameasa ba saúde públiku, monkeypox, COVID-19 no dengue ne'e, iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, kinta loron 20 fulan Outubru tinan ne'e. Diretór Nasionál Saúde Públika, Frederico Bosco dos Santos hateten, Ministériu Saúde tenke foti inisiativa atu partilla planu sira, poténsia no ameasa ba saúde públika, liuliu ba iha tempu udan monu rai. Ita Ministériu Saúde tenke foti inisiativa atu bele hahú ona partilla ita-nia planu sira, ita-nia esforsu saida mak ita iha, i ao mesmo tempo partilla mós forsa saida mak ita iha, planu saida mak ita iha para depois ita ultrapasa poténsias ameasas ba ita-nia saúde públika sira-ne'e, liu iha tempu sira ne'ebé ke udan komesa monu rai. Para além de moras sira ne'ebé ke bele mosu iha relasiona ho udan sira ne'ebé monu rai, ita ko'alia moras da'et sira, iha mós moras krónikas la da'et sira ne'ebé ke poténsias ou situasaun sira-ne'e bele halo moras sira-ne'e sai komplikadu liután. Entaun, ida-ne'e hanesan ita-nia situasaun ne'ebé ke presiza fó atensaun. La'ós de'it husi parte Ministériu Saúde nian, maibé tenta para depois ita bele envolve entidade sira hotu, atu nune'e ita hotu bele iha papél ida. Iha parte seluk husu nafatin atensaun ba komunidade atu kontinua prevene moras COVID-19. Hatene katak ita-nia situasaun mak ida-ne'e, pasu saida mak ita foti, i saida mak ita halo para bele ultrapasa, ita hotu presiza atu iha koñesimentu ida-ne'e, hodi nune'e bele ultrapasa situasaun ida-ne'e ho di'ak. Depois, além de ita-nia situasaun sira ne'ebé maka mosu relasiona ho udan monu rai nian, iha mós situasaun seluk, hanesan moras COVID-19, ne'ebé ke mezmu ita-nia vasina ba COVID-19 ne'e, liu ona target ne'ebé ke governu fó, mas nafatin iha kazu ida ne'ebé ke ita observa nafatin. Para além de ida-ne'e, ita-nia vasinas ne'ebé ke ita foti, ita simu ona, iha mós ninia limitasaun, tuir períodu sira ne'ebé ke fó. Partisipa iha enkontru ne'e, diretór no diretora klínika sira, xefe CDC no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.